na imbag arabiya may kakabsat. Rabi manen iti Sabado ket adtoy kadondak iti panagdebosyon ken panagkararag. Ti tinapay ti biag. Itdem ti tinapay ti biag apo. Ama ipay ito'y kararwa. Kas panang ted mo jay denat bye-bye. Kadagiti tao na bisinan. Bendisyonam kadi kinapuno. Tapno isut pagtaraon ko apo. Ken mangpukaw tiki nadakes ko. Ketal na ken ragsak masarap ko. Isuro na kadna agbiag ken ka. Kas panagbiag dagiti adalam. Tapno ti sulisog agbaligya. Kapuken ka umagisa lakan. Kas ituloy tayo rambakan iti bulan ti kinamapagtalkan. No hindi na panalawas ket stewardship of creation iti topiko tayo. Itatakitan tayo mamaday toy. Stewardship of faith, nurturing our faith, the stewardship of the most precious gift. Ti leksyon tayo manipod iti umuna Timoteo 6:20-21. Kasto iti mabasa tayo. Timoteo, aywana man na imbag, tinay talagkan ka. At aywam dagiti sana na Diyosan na sarsarita, ken minamaag a panagsusupyat, may papan iti ibagbaga dagiti sumagmamano at tao, apan nakaamo. Idinto asaan met apan nakamo. Ada tataw nagkuna nga da kadakwada daytoy ket gapu iti daytoy seminada iti pamati. Sapay kuma, tabendisyon na kayo amin ti Dios. Ti daytoy rabikas na ko nakita tay. Kitaan tayo man, kasano tay kading agbalin an mapagtalkan iti pamati at inawid tayo. Ti pamati, inawat tayo. Umuna siputan tayo. Ti pamati, ket sagot daytoy kada tayo. Sagot, napatigasagot ti Diyos daytoy kada tayo. Isut ti pundasyon iti panaki relasyon tayo ken kuana. Ken iso iti lente, tapno kitain tayo. Dagiti banbanag, ang mapaspasamak iti lubong ngayan tayo. Iti Efeso 2:8 kunaan na. Babaan iti parabor na isalakan kayo. Babaan iti pamati. Kat daytoy kat saan ang nagapu ka na kayo. Sagot daytoy ti Diyos. Faith is God's precious gift. Daytoy asagot ti Diyos. Pamati. Kat iso. Iti usaran tayo. Tapno tingitingan tayo. No dagiti adda ang mapaspasamak taglawlaw tayo. Kan dagiti itadda kada tayo. Nga quote and quote sursuro. Kat may parbang matlang. Wenno nasayaat matlang kadi. May kadwa. Pagrebangan tayo daytoy nga
aywanan nga taripatuen. Pagrebangan tayo nga paunagan pay ti pamati tayo. Just as we care for and nurture a garden, kas aywanan, taripatuen, papintasan ti may sa harden, kasta kumamot ti panang taripato, panang aywan, panang paunag tayo, ti pamati tayo. Kasano, baban iti inaldaw, ken awan, panagrasat na, panagkararag, panagbasa, ken panagadal iti Biblia, panagdahidayaw kan kanayon, panikikadwa, kaliti, kapamatyan. Daytoy iti daduma nga wagas tapno mabalintay ako na nga agtalta na linid tayo. Ang mapagtalkan iti pamati nga inted ti Diyos kada tayo. Iti pamati nga inawat tayo. Kakabsat, kas taripatun tayo. Aywanan tayo, paunagan tayo iti pamati tayo. Mapadasan tayo. Iti panagdakkel. We experience personal growth. We can influence others. Mabalin nga, may influensya antay pay dagiti adataglaw na tayo. Dagiti pamilya tayo. Gagayan tayo. Dagiti kakadwa tayo iti unag ti pagadalan, opisina, pagtrabahuan. Kas akbalin tayo mapagtalkan iti daytoy pamati nga inawat tayo. Mabalin tayo met nga ipasa daytoy. Kas maysa ken kapatgan a legacy tayo kadagiti sumarsarno kada tayo. Let us be faithful stewards of our faith by passing this to the ones coming after us. Ipasa tayo daytoy a legacy a pamati nga nawa tayo ti Dios kadagiti inna amma tayo ti pamati kadagiti sumarsarnumat kada tayo. It is only in this that we can say we have become faithful stewards of the faith. Agkararag tayo. Agyaman kami kan kawapo. Agsipod ta kinarit na kami ti dayto rabii. Ang masapul mi tagbalin, a faithful steward, matalag, iti pamati ngayon kam inawat kan ka, kan iti pamati ngayon kam tinawid, kay iti naganak mi iti pamati. Dawatag kan kawapo. Akas, taripatun mi dayto yung pamati, paunagan mi dayto yung pamati, ngayon kam inawat kan ka. Tulungan na kami, tapno mabalin mi met nga ipasa dayto kas legasya, kaya iti sumarsarno kada kami. Ti dayto rabi wapo, dawatakan ka, benisyonan para buram, dagiti amin nakadwak ti dayto yung panagdebosyon. Kaya iti agkasapulan ti panakaagas, agas amida sa gidamida. Kaya iti agkasapulan iti pinansya, iparukpuk mo tad adupay a parabor kadakwada. Kaya iti agkasapulan iti kapya, talna, inana, ipaay mo dayto kadakwada. Tinagan mo Kristo dayto kararag mi. Amen. Kakabsat, sapay tati apoy paay mo natin parabor, ayat kan pamedisyon kada kayo. Ipaay na mo ti panalaknib kada kayo. Kas agina na kayo ti dayto rabii. Amen.